Dobila sam još prinova. Gušće jedno. Samo jedno uspjelo da se rodi. Mali pivić. Još su ispod majke, još se nisu svi ispilili, baš 4. Dva su razbila ljusku, još 2 da razbiju. A 6 ih je rođen. I gušće. Amila, još nisi sve izlegla. A gušće je bilo ovdje ispod druge kvočke u ovom buretu. 4 gušće smo stavili, ali samo ovo se rodilo. Baš mi žao. Mnogo će mi šatki mali gusići mali. Ču. Gdje su mi još pilići? Gdje su mila? Evo ga jedno. Joj, kako je malo. Može malo, u odnosu na gušće je minijaturno. Polomit će mi se stolica na kojoj sedim. U stvari nije stolica, nego hranevica za ovce koju Radova napravio. Pa sam iskoristila da na to sedim i dvorim moju kvočku. Posmatramo kako će prihvatiti gušće. Dobro ga je prihvatila. Zavlači se ono ispod nje i tu je. Tako da ga dobro prihvatila. Moje nove prinovice. A Mila je moja kvočka. Ovo je drugi put da izleže. Prošle godine ja sam je nasadila i onda sam je nazvala Mila, moja kvočka. I sve su ove kokoške i petlovi maltretirali jedna. Evo ima tragove tu iznad glave od njih. Mila moja devojčica. To se paši sad i to se paši moja Mila. I ova što je druga kvočka i ona je prošle godine bila kvočka, bila je Radovanova kvočka. I ona je maltretirala Milu. A Mila je tako dobra majka. I jedino njih dve što su se raskvocali prošle godine i sad. E, moje pađe, malo pađe. Kako? Ovo nije pače nego gušće. Ali mnogo mi je šatko pu. A Mila? No mi šatko gušće malo. Malo. Ja sam mala, ali sam najveća od svih. Tako, Mila. Moram večeras da isklonim odavde jer ima miševa i neću da izgubim ni jedno pile. Tako da će ići onaj sam dok idu gore u kuću u podru. Neće ovdje biti. Znaš, Mila, vodim vas na sigurno. Neću da mi miševi opet pojedu piliće. Jednu turu prošle godine, ali su bukvalno svake noći po pile manje, pa onda 3 pileta i ostalo na kraju jedno. I ono, znači, kukala sam, plakala sam. E, sad ne da moje piliće. I moje gušće, ne dam. Ne dam, nikome. Imam gore onih 17 pilića. I ove sad ovdje. Eto, Mili se spava. Mila pava, Mila. Stalno maltretiram, proveravam jaja da li su si izlegla. Da li su izašli pivići, da li su izašli? I moje gušće moje. Guče. Eto, moje prinove. Eto, toliko, pozdrav. Vidjeli ste moje prinove. Ja se baš radujem. Pozdrav.